ngasi phong khiba tongan manipuri si phong sing amasung thokiba thodo wathok singdigi maru oibe I pauk sing khonga charaga manipur top channel gi makeri gi myamna thamjigi ahanbada ngasi leibak sigi oiba covid 19 update myamna thamjaramgi hawkiba pung kun ga mari sida leiba asida mi lising ni fuga ni thoga satruka ni fuga mapan nauna covid 19 positive oiba thengna rakre hari aduga hairiba pungpham asimakta haibidi hawkiba pung kun ga mari sida miyai songa ga mongdraga humdoi covid 19 positive oiba miyai sing leikidre haina health ministry digi thaturakpa yuki pung manga fugi oiba update makha tana su phongdorakli makha satharak poina topa pawamana Tokyo Olympic ki weightlifting gi gold medalist Jihui how dop testing gi damak sample laukhiba leite Tokyo Olympic ki nupi gi weightlifting gi kg nifuga mapan gi category gi gold medalist Sainagi Jihui how maha ki medal adu lengdana adumak leiragani aduga India gi represent tawkiba Manipur gi Mirabai Chanu suma ki silver medal adu adumak lengdana laigani hairi mamangda news agency ama oiriba ANI na Sainagi gold medalist Jihui how asi anti doping authority na test tawragani kariguma test asida mark fail oiba tarabadi Mirabai Chanu na gold medal gi chance lai haina phongdokibani adumapo Jihui how asi anti doping authority na test tawkidre kg nifuga mapan gi competition adu loiraba matungda routine oina tawkiba anti doping procedure aduda development amata fangkite masina Jihui how asi anti doping test tawbagi mathau taba leitre haina clear oikhi panba yabadi kg nifuga mapan gi nupi gi weightlifting gi category da Sainagi Jihui hauna Olympic ki anopa record thamduna punna kg saniga tara thangatuna gold medal laukhibani aduga Mirabai Chanu na silver medal fangduna India gi ahanbo oina medal tally account hangdokhibani games aduda Mirabai Chanu na nesta kg marfuga taret clean and jerk ta kg samaga taraga manga punna kg saniga ani thangatuna silver medal fangkhibani aduga Indonesia gi Wendy Katinka Aisana kg samaga maudraga mari thangatuna bronze medal fangkhibani lising anida Sydney Olympic Games da nupi weightlifter gi kg humfuga mapan gi category da India gi Karnam Malaysorina bronze medal fangkiba matung Mirabai Chanu no Olympic Games da anirak suboina weightlifter da medal fangkiba ani subani atopa pawamana sel Thouruba gi nungmaina kaplaga hatke tawramle ton khiba sel singdo ohaina khara hairubagi mapa masa sanglaga sel Thoururiba miyedu double barrel gi license nungmai mana kaplaga hatke tawramle miyamna nungmai edu munmadagi pamdaba thaudokti thokhidre hari thaudo si Thoubal district ki Thoubal police station gi manung sanba moijing awang laikai gi sa hotel amagi mamangda thokhibani press na phangwa pawgi matung ina sel Thouruba gi nongmai Kapke tawiram laba victim adugi maming MD Musa Khan se kuntrag mari apokpa MD Sabudin kawi moijing thongjau dagi ni so hairi aduga mahakpu double barrel nongmai ama sijinaraga Kapke tawramliba mapa masa sing aduna MD Abdul Hakim amasum magi masa nupa sing MD Amir Khan MD Shahrukh Khan Allies Sanathoi amasum MD Bobby ni makoina moijing lamkhai dagi ni pausina makha tana hai ngarang sakol sin numit ki nungthil pung mari rom tabada moijing awang laikai da leiba sa hotel amagi mamangna victim oidiba MD Musana MD Baboida maki ton khiba sel singadu singdoklo haina wafam khara haiki madugi matung Baboina mayumda hankhraga magi masil manaw amasum apokpa mapaga punna gari asoba amada laklaga MD Musada Baboina double barrel amana namlaga hatke tawbani hari tanja aduda hotel sa thaglama miyoi sing yauna lamida leram miyoi sing sensilaktuna double barrel adu mullaga makhoigi mapa masa sing adu mafam adu thadolaga chatlankhibani haiki khana sainabadu khamluba moijing zila parishad ki member MD Abdul Latif su khutta khara sokhi hairi marasida ngasi moijing thongjau da pangthok pawgi mifam amada victim MD Musana thaudu adu akan mamong da yaning da phongdok paga loinana mabu ha na bo hotna remliba miyoi singadu mari leinaba singna athuba matamna phabiyo haina staksilakli thaudu adugi matangna Thoubal police station aigi basiro lamasu pisinduna wakat khiba leire haina MD Musa Khana phongdorakli amaromda
पुलिसतगी फंग पावगी मतुंग इनदी थौदो अदुगा मरी लेनना केस अमता लखत्रि मी फाबसु लैत्रि हाइरेनसु पाउसना मखाताना फोंदोरक्ली अतोपा पाव अमन एग्रीकल्चर लोगी मयोक्ता प्रोटेस्ट तौबगी चार्जता पुलिसना दिल्लीदा खोंजंग लोई लौमी निफुकोमदे फाजिनख्रे पुलिस केस मंगा लौखत्ख्रे इंडिया गवर्नमेंट लेबाक सिंथुंगने एग्रीकल्चर लो अहुम सना हननबा अकन थोरांग तौरिङै सेरासिदा लो सिंग असिगी मयोक्ता लेप्तना अकनबा प्रोटेस्ट तौबगी खोंजंग संगसिली हाबिगी चार्जता खोंजंग सथरिबा दिल्ली बॉर्डर अमदि मनाक नकपा मफम सिंगदगी खोंजंग लोई लौमी निफुगोमदे फाजिनख्रे अदुगा फगतलबा लौमी सिंग अदुगी मथक्ता तोंगान केस मंगा लौखत्ख्रे सोहाइरि वाफम असी राज्य सभादा ओपोजिशन कांग्रेस की लॉ मेकर ना वांग पाखुम की एजेंडा मनुंगदा हंगलकप वांग अमगी अयिबा पाखुम ओइना यूनियन एग्रीकल्चर मिनिस्टर नरेंद्र सिंह तोमर ना हाउस ता फोंदोरखिबनी हाइना एजेंसी की पाउनसु मीडिया दा पाउदमनकली लौ सिंगुबगा मरी लैनना पार्लियामेंट ना ममांग सही की नवंबर थादा बिल ओइना पास तौरगा प्रेसिडेंट की अयाबा लौदुना एक ओलबा अनौबा सेंट्रल लॉ सिंग असी लेबाक सिंथुंगना सना हननबा अकनबा थबक पाइखतलिङैदा आइन कायना लॉसिंग असी सना हनबा यारोय हैना सरकारना मी पुनबा यादबगी अथिंगबा थमलिबा मफमसिंगदा चंगसिलगा प्रोटेस्ट तौबगी खोंजंग चंगसिलकपदगी खोंजंग लोइसिंग अदु दिल्ली पुलिसना खोंजंग सथबा हौरकपदगी हौजिक फावबगी ओइना मस्जिद फाजिनखिबनी हाइना मिनिस्टर नरेंद्रना हाउसता पाउदमलखि हाइना पाउसना मखाताना फोंदोरक्ली अदु मैम पाउस लुसिलपोइन ngasi मणिपुरी की फोंग की बसी फोंग सिंगदगी मरुएबे हेडलाइंस मैम दमोना थमजगे मैम पाउस लुफुक तमिनसे मरुएबे पाउखरा खुराई खुमिदोक ता कर्फ्यू थुगाइबसिंग फाब चलुबा पुलिस गाड़ी थुगाइ रखरे पर्सनल अहुम सोकले कुंथ्रा गुमदई फारे निमित तरेनी पुलिस कस्टडीदा रिमांड लौथखरे हाइरि अमरमदना मियोय लिसिंग अमगा सुमनगी तरागा मरी डिस्चार्ज तौखरे अदुगा मियोय सनिपानगा हुमद्रागा मरी पॉजिटिव ओइरे मियोय कुन्ना लैखिद्रे हाइना ngarang gi manipur gi covid-19 update na su report tawri amaromdana cm ngasi delhi satkadawri state asida rajniti gi ahong bama lakpaga loinana hayeng minister and beren delhi da kaukshilakre haina su pawmana makhata na su fongdon narakli amaromda lakadawri be assembly mikhala congress na sydney phuga manga dagi tadana kagani loken MPCC gi nona president oina khankraba MLA and loken share loduna ngasi congress bawonda ahanba office बियर सिंगी मिफम पांगतोक्रे लोइनना मिफम अदुना लाकदोरिबे असेंबली मिखल असिदा कांग्रेस ना सिट हुमफुगी मनुंग सिट निफुग मंगादगी तादना माय पाकनबगी मतांगनसु खनखी हाइना पाव मनसु रिपोर्ट तौरि अमरमदना म्यांमार रिलीफ मटेरियल सिंग पीनबा PM दा तक्सिंख्रे लेबा असिदा युमथंगनरिबा म्यांमार कोविड मरम ओइदुना मिसिमिना क्या यावरिबसि येंगलगा ह्यूमैनिटेरियन एड्स ओइना हिदाक लंगथक इमरजेंसी रिलीफ मटेरियल यावना ऑक्सीजन सिलिंडर सिंग खुसिननब एम्स नंगसी भारत के प्राइम मिनिस्टर अयिबसरोल थादुना तक्सिनख्रे हाइनस पाव मन फोंदोरक्ले अमरमदना रूरल एरिया सिंग द कोविड पॉजिटिव की सांग हेनगले नागा ताबा डिस्ट्रिक्ट सिंग द लाना थाजनबदगी वैक्सीनेशन की सांग नेमली हेल्थ डिपार्टमेंट कोविड तगी ngaktokna basana pathap singning thina ngaktabadagi manipur covid na nabagi sang urban area dagi rural area dana hengalakli amaromdana mem ngaki matungda manipur gi class 10 gi habadi bosem na loba board of higher secondary education manipur na loba class 10 gi exam sungso shoidana lauthoklagani haiba pawmusu laidi HSLC exam gi phal ngasi nungthil lauthoklagani board of secondary education manipur bosem na loba sayesi gi high school leaving certificate examination गिफल हयेंग मणिपुर लेंगाकी हाइबदी ngasi nungthilgi pung 3 ताबा मतमदा एजुकेशन मिनिस्टर एस राजेना लाउथोकलगनि हाइरि एग्जामिनेशन असि फल असि ngasi nungthilgi pung 3 ताबा मतमदा बोसेम एग्जामिनेशन हॉल दा बोर्ड असि चेयरमैन ए जोय कुमार एजुकेशन एस की डायरेक्टर एल नंद कुमार हायर एंड टेक्निकल एजुकेशन की कमिश्नर एम हरे कृष्णा सरुक यादुना एजुकेशन मिनिस्टर एस राजेन ऑफिशियल ओइना लाउथोकनी लोइनना माइरोय सिंगनसु एग्जामिनेशन असिगी फल बोर्ड की ऑफिशियल वेबसाइट bsem.nic.in दा येंगबा यागनी हाइन सुपाउसन रिपोर्ट तोरे दुगा मैम सोय मैम ngasi manipur gi class 10 gi habde bosem na loba board of higher secondary education manipur na loba sigi exam results मैम सोय दना मैम अपडेट पिजरके अदुगा हाइरिबा चैनल sigi manipur top channel gi page ma facebook ta Manipur top channel news channel lay मैम दु फॉलो तोसिन बिरो दुकान अपडेट मतम मतम गोइना अपडेट पिजरके रिजल्ट्स की मतंगदा
हाइना चैनल मैकेदगी थमजरी मैम हौजिक पाउस मतांग से लुसिंजरगे पाथोक्सगी सोखिब लानखिब यावरसी मैम नागपिगनी एंड थैंक यू।